Bhikkhūnaṃ pañcavaggīnaṃ iddhippattānaṃ nibbānapāvakaṃ. Ahampatināmakena mahābrahmena yācito, catuddesaṃ pakāsanto lokanātho adesayi. Nandittaṃ sabbadevehi sabbasampattidātakaṃ, sabbalokahittatthāya dhammacakkaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Katame dve? Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasaṃhito. Yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasaṃhito. Ete kho bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, byādhipi dukkho, maraṇampi dukkhaṃ. Appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ. Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave Pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evaṃ tiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddhoti paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evaṃ tiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi, athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddhoti paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthi idāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi, yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Vuttite ca pana bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ Brāhmaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena layena tena muhuttena yāva brahmalokatto abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca uḷāro obhāso loke pāturahosi. Atikkamma devānaṃ devānubhāvanti. Atha kho bhagavā imaṃ udānaṃ udānesi. Iññāsi vata bho koṇḍañño, iññāsi vata bho koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato koṇḍaññassa iññāsi koṇḍañño devanāmaṃ hoti. Atha kho āyasmā iññāsi koṇḍañño diṭṭhadhammo pattadhammo viditadhammo pariyoggaṇhadhammo tiṇṇaṃ vicikiccho vigatakaṭhaṅkato vicārissapāṭho aparapaccayo catutthajāne bhagavantaṃ etadavoca. Labeyyāhaṃ bhante bhagavato santike pabbajjaṃ, labeyyaṃ upasampadāti. Ehi bhikkhūti bhagavā avoca. Svākkhāto dhammo cāyabrahmacariyaṃ sammādukkhassa antaragiriyāyāti. Tāva tassa āyasmato upasampadā hoti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Dhammacakkaṃ pavattitaṃ āsaṃliyamhi puṇṇame nagare bārāṇasiyaṃ isipatana vayavane pāpetvāna balaṇṇesaṃ anukampena desayi. Yaṃ taṃ pakkhātapañcamaṃ vimuttatthaṃ bhaṇāma he. Evamme sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Yūpaṃ bhikkhave anattā, yūpañca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa. Na hidaṃ yūpaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca rūpe, evaṃ me yūpaṃ hotu, evaṃ me yūpaṃ mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave yūpaṃ anattā, tasmā yūpaṃ ābādhāya saṃvattati. Na ca labbhati rūpe, evaṃ me rūpaṃ hotu, evaṃ me rūpaṃ mā ahosīti. Vedanā anattā. Vedanā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa, na hidaṃ vedanā ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca vedanāya, evaṃ me vedanā hotu, evaṃ me vedanā mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave vedanā anattā, tasmā vedanā ābādhāya saṃvattati. Na ca labbhati vedanāya, evaṃ me vedanā hotu, evaṃ me vedanā mā ahosīti. Saññā anattā. Saññā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa, na hidaṃ saññā ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca rūpe saññāya, evaṃ me saññā hotu, evaṃ me saññā mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave saññā anattā, tasmā saññā ābādhāya saṃvattati. Na ca labbhati saññāya, evaṃ me saññā hotu, evaṃ me saññā mā ahosīti. Saṅkhārā anattā. Saṅkhārā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavissantu, na hidaṃ saṅkhārā ābādhāya saṃvatteyyuṃ, labbhetha ca saṅkhāresu, evaṃ me saṅkhārā hontu, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Yasmā ca kho bhikkhave saṅkhārā anattā, tasmā saṅkhārā ābādhāya saṃvattanti. Na ca labbhati saṅkhāresu, evaṃ me saṅkhārā hontu, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Viññāṇaṃ anattā. Viññāṇañca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa, na hidaṃ viññāṇaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave viññāṇaṃ anattā, tasmā viññāṇaṃ ābādhāya saṃvattati. Na ca labbhati viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā ahosīti. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave, yūpaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti. Aniccaṃ bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Vedanā nicca vā aniccā vāti? Aniccā bhante. Yampanā niccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yampanā niccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Saññā nicca vā aniccā vāti? Aniccā bhante. Yampanā niccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yampanā niccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Saṅkhārā nicca vā aniccā vāti? Aniccā bhante. Yampanā niccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yampanā niccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Viññāṇaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti? Aniccaṃ bhante. Yampanā niccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yampanā niccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Tasmā ṭhitā bhikkhave yaṅkiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yandūre santike vā sabbaṃ rūpaṃ netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yā kāci vedanā atītānāgatapaccuppannā ajjhattā vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā yā dūre santike vā sabbā vedanā netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yā kāci saññā atītānāgatapaccuppannā ajjhattā vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā yā dūre santike vā sabbā saññā netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Ye keci saṅkhārā atītānāgatapaccuppannā ajjhattā vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā ye dūre santike vā sabbe saṅkhārā netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yaṅkiñci viññāṇaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yandūre santike vā sabbaṃ viññāṇaṃ netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Evaṃ passa bhikkhave sutavā ariyasāvako rūpasmiṃpi nibbindati, vedanāyapi nibbindati, saññāyapi nibbindati, saṅkhāresupi nibbindati, viññāṇasmiṃpi nibbindati, nibbindaṃ virajjati, virāgā vimuccati, vimuttasmiṃ vimuttamiti ñāṇaṃ hoti. Khīṇā jāti, vusitaṃ brahmacariyaṃ, kataṃ karaṇīyaṃ, nāparaṃ itthattāyāti pajānātīti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne pañcavaggiyānaṃ bhikkhūnaṃ anupādāya āsavehi cittāni vimucciṃsūti. Anattalakkhaṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā, bhummābhummā ca devā guṇagaṇagaṇābyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto, santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe tānumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhantu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā, manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā, pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā, janapadarogato vā asaddhammato vā, asandiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-hi-vicchika-maṇisappa-dīpi-iñja-tirissa-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi, nānābhayato vā nānārogato vā, nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Atha kho cattāro mahārājā mahatiyā ca yakkhasenāya mahatiyā ca gandhabbasenāya mahatiyā ca kumbhaṇḍasenāya mahatiyā ca nāgasenāya catuddissaṃ rakkhaṃ ṭhapetvā, catuddissaṃ kumbhaṃ ṭhapetvā, catuddissaṃ āvaraṇaṃ ṭhapetvā, abhikkantāya rattiyā abhikkantāvanakevalakappaṃ gijjhakūṭaṃ pabbataṃ obhāsetvā, yena bhagavā tenupasaṅkameyyuṃ, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdentu. Tepi kho yakkhā apekkhise bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdentu. Apekkhise bhagavatassa te sammodentu sammodaniyaṃ gāthaṃ saraṇīyaṃ vidiṃ saritvā ekamantaṃ nisīdentu. Apekkhise yena bhagavā te niccāli paṇāmetvā ekamantaṃ nisīdentu. Apekkhise nāmakkhuttaṃ sāvetvā ekamantaṃ nisīdentu. Apekkhise tuṇhībhūtaṃ ekamantaṃ nisīdentu. Ekamantaṃ nisinno kho Vessavaṇṇo mahārājā bhagavantaṃ etadavoca: Santīhi bhante uḷārā yakkhā bhagavato apasannā. Santīhi bhante uḷārā yakkhā bhagavato apasannā. Santīhi bhante majjhimā yakkhā bhagavato apasannā. Santīhi bhante majjhimā yakkhā bhagavato apasannā. Santīhi bhante nīcā yakkhā bhagavato apasannā. Santīhi bhante nīcā yakkhā bhagavato apasannā. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā apasannāyeva bhagavato taṃ kissa hetu? Bhagavā hi bhante pāṇātipātā veramaṇīyā dhammaṃ deseti, adinnādānā veramaṇīyā dhammaṃ deseti, kāmesu micchācārā veramaṇīyā dhammaṃ deseti, musāvādā veramaṇīyā dhammaṃ deseti, surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇīyā dhammaṃ deseti. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā appaṭiviratāyeva pāṇātipātā appaṭiviratā adinnādānā appaṭiviratā kāmesu micchācārā appaṭiviratā musāvādā appaṭiviratā surāmerayamajjapamādaṭṭhānā, tesaṃ taṃ hoti appiyaṃ amanāpaṃ. Santīhi bhante bhagavato sāvakā araññā vanapattāni bhattāni senāsanāni paṭisevanti, appasaṭṭhāni apanikussāni vicchitavādāni manussarahassayakāni paṭisallānārāharūpāni. Tadassāni uḷārā yakkhā nivāsino, ye imasmiṃ bhagavato pāvajjane appasannā, tesaṃ pasādāya ukkaṇhātu bhante bhagavā āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyā ārakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Adhivasesi bhagavā tuṇhībhāvena. Atha kho Vessavaṇṇo mahārājā bhagavato adhivasanaṃ viditvā tayaṃ velāyaṃ imaṃ āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ abhāsi: Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, Kassapassassa nābhātu vippamuttassa asaṃvare. Aṅgīrasassa nābhātuse puttassa sirīmato. Yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ. Te janā apisuṇā dhammantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Yato uggajjati suriyo ādicco maṇḍalimahā. Yassa sakkacca manasā saṃvarepi nirujjhati. Yassa sugate suriye divaso dīpavucchati. Arahantopi tattha gambhīro samuddo saritodako. Evaṃ taṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito ca purimā disā iddhīnaṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ pipāleti mahārājā yasassi so. Gandhabbānaṃ ādhipati dhataraṭṭhoti nāma so. Ramati nissaggiyehi gandhabbehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo indanāmāti me sutaṃ. Asīti dasaṃ eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabandhūnaṃ. Dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisāsena, namo te purisuttama. Kusalena samikkhasi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ pinaso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandata gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Ye nāpetapavuççhāni pisūna pīṭimaṅsikā. Pāṇātipātino luttā corā nekkhanti kācana. Ito ca dakkhiṇā disā iddhīnaṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ pipāleti mahārājā yasassi so. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati virūḷho iti nāma so. Ramati nissaggiyehi kumbhaṇḍehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo indanāmāti me sutaṃ. Asīti dasaṃ eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabandhūnaṃ. Dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisāsena, namo te purisuttama. Kusalena samikkhasi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhaso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yattha uggajjati suriyo ādicco maṇḍalimahā. Yattha sakkacca manasā divasopi nirujjhati. Yattha sugate suriye saṃvarī dīpavucchati. Arahantopi tattha gambhīro samuddo saritodako. Evaṃ taṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito ca pacchimā disā iddhīnaṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ pipāleti mahārājā yasassi so. Nāgānañca ādhipati virūpakkhoti nāma so. Ramati nissaggiyehi nāgeheva purakkhato. Puttāpi tassa bahavo indanāmāti me sutaṃ. Asīti dasaṃ eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabandhūnaṃ. Dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisāsena, namo te purisuttama. Kusalena samikkhasi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhaso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yena uttarakurū vo mahāneru sudassano. Manussā tathā cāyaṃ amamā apariggahā. Na te bījaṃ pavappanti nāpi niyanti naṅgalā. Akatapakkhimā sāliṃ paripuñcanti mānusā. Akaṇaṃ aṭṭhusaṃ suddhaṃ sugantaṃ taṇḍūlaphalam. Tuntikirī pacitvāna tato bhuñjanti bhojanaṃ. Gavaṃ ekakhuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Pasuṃ ekakhuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Itthiṃ vā vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Purisaṃ vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Kumāriṃ vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Kumāraṃ vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Te yānepi ruhitvā sabbadassanūpariyayanti. Pacchārā tassa rājino. Hatthiyānaṃ athayānaṃ devatānaṃ upaṭṭhitaṃ, pāsādā sīvikā ceva mahārājassa yasassino. Tassa cha nagaraṃ āhu antarekkhesumappitā, Aṭṭhānāthā Kusināthā parakusināthā, nāthā suriyapparakusitanāthā. Uttarena Kasivanto Janogāmaparena ca, Navaṇṇavatiyo Ambaraambaravattiyo, Alakamandā nāma rājadhānī. Kuverassa kho pana Mārissa mahārājassa Visāṇā nāma rājadhānī. Tasmā kuvero mahārājā vasavaṇṇoti pavussati. Pasiesanto pakāsenti tato lā tattha lā tato talā. Ossati tissati tathosati sūro rājā ariṭṭho Nemi. Arahantopi tattha dharaṇī nāma, yato meghā pavassanti, vassā yato paṭṭhāyanti sabbāpi tattha sāravatī nāma. Yattha yakkhā payirupāssanti tattha nissaphalarukkha, nānādisagaṇayuttā mayūrakuñjābhirūḷhā, kokilādīhi vakkhuhi. Jivaṃ jīvakā saṭṭhete atho uddhavacittakā, kukkuṭakā kuleṇḍakā vane puggalajātakā. Sukkasālīkā saṭṭhete dantamāṇavakā nijā, sopādi sabbakālañca kuverā naḷinī saṭhā. Ito ca uttarā disā isino ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Yakkhānañca ādhipati kuvero iti nāma so, ramati nissaggitehi yakkheheva purakkhato. Puttāpi tassa bahavo indanāmā dive sutaṃ, asīti dasā eko ca indanāmā mahabbalā. Tesaṃpi buddhaṃ disvāna puttaṃ ādessa bhānūnaṃ, dūrato vandāmassenti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajjena, namo te purisuttama. Kusalena samaṅgesi amanussāpi taṃ vandanti. Suttaṃ netaṃ abhiṇhāsu tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha Gotamaṃ, jinaṃ vandāma Gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma Gotamanti. Ayaṃ kho sā mārisā āṭānāṭiya rakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyā rakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāya. Yassa kassāci mārisā bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā upāsakassa vā upāsikāyā vā ayaṃ āṭānāṭiya rakkhā sukhitā bhavissati samattā pariyāputtā. Tañce amanusso yakkho vā yakkhunī vā yakkhapotoko vā yakkhapottikā vā yakkhamahāmāto vā yakkhapariseso vā yakkhapacāro vā gandhabbo vā gandhabbī vā gandhabbapotoko vā gandhabbapottikā vā gandhabbamahāmāto vā gandhabbapariseso vā gandhabbapacāro vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā kumbhaṇḍapotoko vā kumbhaṇḍapottikā vā kumbhaṇḍamahāmāto vā kumbhaṇḍapariseso vā kumbhaṇḍapacāro vā nāgo vā nāgī vā nāgapotoko vā nāgapottikā vā nāgamahāmāto vā nāgapariseso vā nāgapacāro vā paduṭṭhacitto bhikkhuṃ vā bhikkhunīṃ vā upāsakaṃ vā upāsikaṃ vā gacchantā vā anugaccheyya, ṭhitaṃ vā upaṭṭhiteyya, nisinnaṃ vā upanisīdeyya, nippannaṃ vā upanipajjeyya. Na me so mārisā amanusso labheyya kāmesu vā nikkāmesu vā sakkāraṃ vā garukāraṃ vā. Na me so mārisā amanusso labheyya alakamandāya nāma rājadhāniyā vatthuṃ vā vasaṃ vā. Na me so mārisā amanusso labheyya yakkhānaṃ samitiṃ gantuṃ. Apisunaṃ mārisā amanussā anavajjampi naṃ kareyyaṃ avivasaṃ. Apisunaṃ mārisā amanussā attāhipi paripuṇṇāhi parivāsāhi parivāseyyaṃ. Apisunaṃ mārisā amanussā parittaṃ pisāpattaṃ sīse nikkujjeyya. Pisunaṃ mārisā amanussā sattadhā pisāmuttaṃ phāleyya. Satehi mārisā amanussā cāṇḍaluttarabbhasā, teneva mahārājānaṃ ādiyyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyyanti. Te kho te mārisā amanussā mahārājānaṃ avaruṭṭhā nāma āvuccanti. Te yathāpi mārisā rañño magadhassa vijite mahācorā, Tenevāriññomāgatassa ādiyyanti, na ariññomāgatassa purisakānaṃ ādiyyanti, na ariññomāgatassa purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyyanti. Te kho te mārisamaso rājaññomāgatassa avaruṭṭhā nāma āhussanti. Evameva kho mārisā santi amanussāsantā ruṭṭhā ārabbhassa, teneva mahārājānaṃ ādiyyanti. Na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyyanti. Te kho te mārisā amanussāmahārājānaṃ avaruṭṭhā nāma āhussanti. Yo hi koci mārisā amanusso yakkho vā yakkhiṇī vā gandhabbo vā gandhabbī vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā nāgo vā nāgī vā nāgapputtako vā nāgaputtikā vā nāgamahāmāto vā nāgapāriseso vā nāgapajjhāro vā paduṭṭhacitto bhikkhuṃ vā bhikkhunīṃ vā upāsakaṃ vā upāsikaṃ vā kesantā vā anukesiyya ṭhitaṃ vā uppaṭiṭṭhiyya nisinnaṃ vā upanisīdeyya nipannaṃ vā upanipajjeyya. Imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ ussāpetabbaṃ vikkhantitabbaṃ viravitabbā. Ayaṃ yakkho kaṇanti, ayaṃ yakkho āvisati, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭṭheti, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcati. Katamesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ? Indo somo varuṇo ca bhāradvājo pajāpati, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho, sātāgiro hemavanto puṇṇago karātiyo kuḷo, sīvako mucalindo ca vessāmitto yugandharo, gopālo subharo ca hiraniṭṭhi ca mandiyo, pañcasando āḷavako pajjunno sumano sumukho, dadhimukho mānīmanivaro dīgho aṭṭho sīsako saha. Imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ ussāpetabbaṃ vikkhantitabbaṃ viravitabbā. Ayaṃ yakkho kaṇanti, ayaṃ yakkho āvisati, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭṭheti, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcatīti. Ayaṃ kho sā mārisā āṭānāṭiyā yakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyā rakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāya. Handa ca dāni mayaṃ mārisa gacchāma bhūgacchāma, mayaṃ bhūkaraṇīyāti. Yattha dāni tumhe mahārājāno kālaṃ maññatthāti. Atha kho cattāro mahārājā uttiyāsanā pagona abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tathevā antaradhāyesu. Tepi kho yakkhā uttiyāsanā abhikkacce pagona abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tathevā antaradhāyesu. Abhikkacce bhagavatā saddhiṃ sammodhensu. Sammodaniyaṃ kataṃ saraṇīyaṃ vutti sāretvā tathevā antaradhāyesu. Abhikkacce yena bhagavā tena sine paṇāmetvā tathevā antaradhāyesu. Abhikkacce nāmakuṭaṃ sāvetvā tathevā antaradhāyesu. Abhikkacce tuṇhībhūtā tathevā antaradhāyesu. Atha kho bhagavā dasārattiyā icceyena bhikkhū āmantesi: Imaṃ bhikkhave rattiṃ cattāro mahārājā mahatiyā ca yakkhasenāya mahatiyā ca gandhabbasenāya mahatiyā ca kumbhaṇḍasenāya mahatiyā ca nāgasenāya catuddisā yakkhā ṭhapetvā catuddisā kumbhaṇḍā ṭhapetvā catuddisā ovarāṇā ṭhapetvā bhikkhantā rattiyā bhikkhantaṃ kevalakappaṃ gijjakūṭapabbataṃ obhāsetvā yenahaṃ tenupasaṅkamiṃsu, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ maṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdentu. Tepi kho bhikkhū yakkhā abhikkacce maṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdentu. Abhikkacce mayā saddhiṃ sammodentu. Sammodaniyaṃ kataṃ saraṇīyaṃ vutti sāretvā ekamantaṃ nisīdentu. Abhikkacce yenahaṃ tenañjaliṃ paṇāmetvā ekamantaṃ nisīdentu. Abhikkacce nāmakuṭaṃ sāvetvā ekamantaṃ nisīdentu. Abhikkacce tuṇhībhūtā ekamantaṃ nisīdentu. Ekamantaṃ nisinno kho bhikkhave Vessavaṇṇo mahārājā maṃ etadavoca: Santi hi bhante uḷārā yakkhā bhagavato appasannā. Santi hi bhante nīcā yakkhā bhagavato pasannā. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā appasannāyeva bhagavato taṃ kissa hetu? Bhagavā hi bhante pāṇātipātā veramaṇīyā dhammaṃ deseti. Byālaṭṭhasūrāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇīyā dhammaṃ deseti. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā appaṭiviratā yeva pāṇātipātā Belā appaṭivijjhantaṃ duramhīyamissapamādaṭṭhānā, tesaṃ taṃ hoti appiyaṃ amanāpaṃ. Santi hi bhante bhagavato sāvakā te yāvana pattanti pattāni senāsanāni paṭisevanti apasattanti apanikuñjanti vijitavattāni manussārāhi seyyakāni paṭisallānārāmaruppāni. Dvādasanti uḷārā yakkhā nivāsino, ye imasmiṃ bhagavato bhavasmiṃ appasannā, tesaṃ passātāya uggaṇhātu bhante bhagavā āṭānāṭiyarakkha bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ ratiyarakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Adhivasesiṃ kho ahaṃ bhante tuṇhībhāvena. Atha kho bhikkhave Vessavaṇṇo mahārājā meyyadhivāsanaṃ viditvā tāyaṃ velāyaṃ imaṃ āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ abhāsi. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu saccapputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā dhammantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Yato uggajjati suriyo tisso maṇḍalimāha, yassa sukissa mānasā saṃvaripi nirujjhati, yassa sugate suriye divaso ti pāvussati. Arahato pi tattha gambhīro samuddo saritodako, evaṃ taṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito ca purimaṃ disaṃ iddhīnaṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ vipāleti mahārājā yasassi so, gandhabbānaṃ ādhipati dhataraṭṭho ti nāma so. Ramati nissaggiyehi gandhabbehi purakkhato, puttāpi tassa bahavo indanāmāti me sutaṃ. Asīti tassa eko ca indanāmā mahabbalā, tesaṃpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādhissa bandhūnaṃ, dūrato va namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisaseñña, namo te purisuttama, kusalena samaggesi amanussāpi taṃ vandanti. Suttānītāpi naso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandata gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Ye nāpetā bhavissanti pithunā piṭṭhibhāsikā, pāṇātipātino luddhā corā nikkatikā janā. Ito ca dakkhiṇā disā iddhīnaṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ vipāleti mahārājā yasassi so. Kumbhaṇḍānāmādhipati virūpakkho ti nāma so. Ramati nissaggiyehi kumbhaṇḍehi purakkhato, puttāpi tassa bahavo indanāmāti me sutaṃ. Asīti tassa eko ca indanāmā mahabbalā, tesaṃpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādhissa bandhūnaṃ, dūrato va namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisaseñña, namo te purisuttama, kusalena samaggasi amanussāpi taṃ vandanti. Suttānītāpi naso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yattha sogicchati suriyo tisso maṇḍalimāha, yattha sogiccha mānasā divaso pi nirujjhati, yattha sogate suriye saṃvarīti pāvussati. Arahato pi tattha gambhīro samuddo saritodako, evaṃ taṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito ca pacchimaṃ disaṃ iddhīnaṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ vipāleti mahārājā yasassi so. Nāgānañcādhipati virūpakkho ti nāma so. Ramati nissaggiyehi nāgeheva purakkhato, puttopi tassa bahavo indanāmāti me sutaṃ. Asīti tassa eko ca indanāmā mahabbalā, tesaṃpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādhissa bandhūnaṃ, dūrato va namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisaseñña, namo te purisuttama, kusalena samaggasi amanussāpi taṃ vandanti. Suttānītāpi naso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yena uttarakkuru vomānīrutudassano, manussā tattha jāyanti amāmā apariggahā. Na te visaṃ pavappanti nāpi niyanti naṅgalā, āgatāpacchimasāle paribhuñjanti manussā. Aggaṇhaṃ aṭṭhusaṃ suddhaṃ sugandhaṃ taṇḍūlaphalaṃ, tuṇḍīkīle bhajjitvāna tato bhuñjanti bhojanaṃ. Gaviṃ ekakhuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ, pasuṃ ekakhuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Itthī vā vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, purisaṃ vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Kumārī vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, kumāraṃ vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Te yāne virūḷhitvā sabbadasā anupariyāyanti. Pacchārattassarājino hatthiyānaṃ assayānaṃ dibbayānaṃ upaṭṭhitaṃ. Pāsādasīvikā ceva mahārājassa yasassino, tassa nāgarā āhu antarikkhē sumāpitā. Āṭānāṭā kuṭeṇḍā parākuṭeṇḍā, nāṭṭasuriyā parākuṭeṇḍanāṭā. Uttarena Kasivanto Janogāmabharena ca, navā navatiyo ambara ambaravatiyo, Alakamandānamā rājā aṭṭhāni. Kuverassa kho pana Mārīca mahārājassa Vessānānamā rājā aṭṭhāni. Tasmā kuvero mahārājā vessavaṇṇoti pavussati. Pasiedanto pakāsenni tato tatalā tato talā, osati tiṭṭhati tato sati. Sūro rājā riṭṭho Nemi rahaṇopi tattha dharaṇī nāma. Yato meghā pavassanti vassā yato paṭṭhāyanti, sabbāpi tattha sāravati nāma. Yattha yakkhā bhayarūpasaññī tattha nissabalārukkhā, nānādisagaṇayuttā mayūrakuñjabhiruddhā. Kokilādīhi vakkhuhi cevā sīvakasatthā, tho uddhavasiṭṭhakā kukkuṭakā kuṭeḷakā vane puggalātthakā. Sukkasālīkasatthā dandamānavakāni ca, sopādi sabbakālaṃ kuveranaḷinī sadā. Ito ca uttaraṃ disaṃ isino āsi katiñjano, yaṃ disaṃ vipāleti mahārājā yasassi so. Yakkhānañca ādhipati kuvero iti nāma so, ramati nissaggitehi yakkheheva purakkhato. Puttāpi tassa bahavo indanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Tesampi puttānaṃ disāvānaṃ puttānaṃ ādisa bandhūnaṃ, dūrato vanamajjhanti mantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisaseñña, namo te purisuttama. Kosalena samaggesi amanussāpi taṃ vadanti. Suddhā netaṃ abhiṇhaso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha Gotamaṃ, jinaṃ vandāma Gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma Gotamanti. Ayaṃ kho sā Mārīca āṭānāṭiya rakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyā rakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāya. Yassa kassāci Mārīca bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā upāsakassa vā upāsikāyā vā ayaṃ āṭānāṭiya rakkhā sukhahitā bhavissati samattā pariyāputtā. Tañce amanusso yakkho vā yakkhinī vā gandhabbo vā gandhabbī vā kumāro vā kumārī vā nāgo vā nāgī vā nāgapotako vā nāgapotikā vā nāgamamato vā nāgapariseso vā nāgapajāro vā paduṭṭhacitto bhikkhuṃ vā bhikkhunīṃ vā upāsakaṃ vā upāsikaṃ vā gacchantaṃ vā anugaccheyya, ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya, nisinnaṃ vā upanisīdeyya, nippannaṃ vā upanipajjeyya. Na me so Mārīca amanusso labheyya kāmesu vā nikkāmesu vā sakkāraṃ vā karukāraṃ vā. Na me so Mārīca amanusso labheyya āḷakamandāya nāma rājadhāneyya vatthuṃ vā vāsaṃ vā. Na me so Mārīca amanusso labheyya yakkhānaṃ samitiṃ gantuṃ. Apisuṇā Mārīca amanussā anavajjaṃ pīṇaṃ kareyyaṃ avivajjaṃ. Apisuṇā Mārīca amanussā attāhi paripuṇṇāhi parivāsāhi paribhāseyyaṃ. Apisuṇā Mārīca amanussā ritaṃ pissa pakkaṃsite nikuñceyyaṃ. Apisuṇā Mārīca amanussā sattā pissamuttaṃ phāleyyaṃ. Santīhi Mārīca amanussā caṇḍaluṭṭharabhasā, teneva mahārājānā adhiyyanti. Na mahārājānaṃ purisadakkhānaṃ ādiyanti. Na mahārājānaṃ purisadakkhānaṃ purisadakkhānaṃ ādiyanti. Te kho te mārisā amanussāmahārājānaṃ avaruṭṭhā nāma hossanti. Yo hi koci mārisā amanusso yakkho vā yakkhiṇī vā gandhabbo vā gandhabbī vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā nāgo vā nāgī vā paṭuttacitto bhikkhuṃ vā bhikkhunīṃ vā upāsakaṃ vā upāsikaṃ vā kiccānaṃ vā upakicceyya, ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya, nisinnaṃ vā upanisīdeyya, nipannaṃ vā upanibhञ्jeyya. Imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senapatīnaṃ mahāsenapatīnaṃ ussāpetabbaṃ vikkhantitabbaṃ viravitabbā. Ayaṃ yakkho gaṇhāti, ayaṃ yakkho āvissati, ayaṃ yakkho viṭṭheti, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭṭheti, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcati. Katamesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senapatīnaṃ mahāsenapatīnaṃ indo somo varuṇo ca bhāradvājo pajāpati candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca panādo opamañño ca devasūto ca mātali cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho sātāgiro hemavanto puṇṇago karaṇīyo kulo sīvako mucalindo ca vessāmitto yugandharo gopālo subharo ca nitti ca mandiyo vessālassando āḷavako pajjunno sumano sumukho dadimukho maṇimaṇivaro tigho aṭṭho sirīsako saha. Imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senapatīnaṃ mahāsenapatīnaṃ ussāpetabbaṃ vikkhantitabbaṃ viravitabbā. Ayaṃ yakkho gaṇhāti, ayaṃ yakkho āvissati, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭṭheti, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcati. Ayaṃ kho mārisā āṭānāṭiyarakkha bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyarakkhaṇāya avihiṃsāya phāsuvihārāya. Handa ca dāni mayaṃ mārisā kiccamā bhoggicchā mayaṃ bhukkaṇīyā, tassā dāni tumhe mahārājā kālaṃ maññathāti. Atha kho bhikkhave cattāro mahārājā uṭṭhāyāsanamabhivāditvā padakkhiṇaṃ katvā tathevantaraddhayiṃsu. Tepi kho bhikkhave yakkhā uṭṭhāyāsanā appekaccamakkhābhivāditvā padakkhiṇaṃ katvā tathevantaraddhayiṃsu. Appekaccamayā saddhiṃ sammodiṃsu, sammodanīyaṃ kataṃ saraṇīyaṃ veti sāretvā tathevantaraddhayiṃsu. Appekaccayenāhaṃ tenañjaliṃ paṇāmetvā tathevantaraddhayiṃsu. Appekaccenāma kho taṃ sāvetvā tathevantaraddhayiṃsu. Appekacce tuṇhībhūtā tathevantaraddhayiṃsu. Uggaṇhatha bhikkhave āṭānāṭiyarakkhaṃ, pariyāpuṇṇatha bhikkhave āṭānāṭiyarakkhaṃ, dhāretha bhikkhave āṭānāṭiyarakkhaṃ, attasaṃhitā bhikkhave āṭānāṭiyarakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyarakkhaṇāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Mahāāṭānāṭiyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Iti dhammaṃ desitena yantaṃ tikkhattaṃ mayā, puññaṃ tassānubhāvena lokanāthassa sāsanaṃ. Uggahetvā visuddhiyā sīlādhipaṭipattiyā, sabbepi te hīnā hontu vimuttirasabhāgino. Ciraṃ tiṭṭhatu lokasmiṃ sammāsambuddhasāsanaṃ, tasmiṃ saṅgho niccaṃ hontu sabbepi pāṇino. Sammā vattatu kālena devo pi cāgādhipati, saddhammanirato lokaṃ dhammeneva pasāsatu. Sañcitaṃ me mahāpuññaṃ dhammānuggahasañhitaṃ, tena sabbe sukhā yantu janā itthattasamaṅgino. Parisaṃhitamiccheyyaṃ hitaṃ me icchataṃ paro, nāññassa dukkhamiccheyyaṃ mā me dukkhaṃ icchataṃ paro. Na hiṃseyyaṃ paraṃ pāṇaṃ mā maṃ vihitsataṃ paro, na ca bhavehaṃ verī mā verī hotu me paro. Kumbhe kiñca viviccitavā sumaggā yantu pāṇino, evaṃ kiñcāhaṃ viviccitavā ujū sumaggako bhave. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Mettā me susuko loke, suphaṇo hotu sabbadā. Mettā-pubbasugandhena, sugandho vasitāpajā. Puratthimāsmiṃ disābhāge, santi bhūtā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇāsmiṃ disābhāge, santi devā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Pacchimāsmiṃ disābhāge, santi nāgā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Uttarāsmiṃ disābhāge, santi yakkhā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, lokapālā yasassino. Tepi tumhe anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Bhavantu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Bhavantu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Bhavantu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te.